Fai zengc diepv. Maaih biaa dauh fai? Naaiv maaih deix torngv. Gorngv nyanc nyei oc, nyanc deix. Nzengc dapv nyei fai? Gorngv deix dapv daaih zouv oc. Nyanc aqv, ziex mingh. Ganh dapc daaih aqv maah. Deix naaiv, mbuo duqv ganh zeix waac. Deix se mbuo mienh nyei dapc hnangv. Hitv zingh dangh ganh daaih zouv. Baac baeqv oc. Hello. Naaiv se yie mbuo nyei dapc naaiv, yiem wuov ziex ndeic gaeqv daaih wuov. Mv deix se dapc lunx maah. Mbuo zingh gorngv duqv yaac baac. Bye bye. Mingh zoux gong aqv. Meih ganh meih guinh duqv nyei wuov. O, baeqv maiv zeiz bye bye baeqv oc. Mv zorngh mborqc. Hnangv nor deix sin daaih siouv mborqc. Hnangv nor deix sin daaih siouv. Deix se mbuo nyei wuov dapc zuangx wuov qiex ndaic daaih wuov. Fu miangh nzuonx mingh teix buov zouv douz zouv lai. Naaiv mbuo zorqv ninh nyei i bung daauh ganh mingh. Duqv deix gauh nyanc aqv. Deix mbaeqc gengh im aqv. Duqv siou guaav. Ndorm maaih nor ziouc gorngv haaix dauh nyei caux naaiv mingh gaax biou zuqc nor. dauh daaih nyei. Zaux nauv. Su. Za'gorngv bien. Duqv caux youz mbuo nyei bei nor, wuov dauh deix mbuo nyei bei. Dunh duanh haaix nyanc nyei. Nor daaih se daaih nzang deix. Duqv laengz zingh mienh muoz oc, yie mbuo nyanc hnaangx.